Merhaba, bugün bize ilettiğin düşünceler üzerinden doğal kaynaklarla ilişkimize biraz daha yakından bakacağız. Neden bu kadar hayatiler, gündelik hayatta fark etmeden bile nasıl kullanıyoruz ve tabii geleceklerin ne olacak? Şöyle bir başla istersen, sabah uyandın, nelere bağımlısın aslında? Valla su, hava, yediğimiz şeyler, hatta o telefonun şarj olduğu enerji. Hepsi yani hepsi hayatımızın tam ortasında. İnternette gezinmek bile düşününce doğadan gelen bir enerji gerektiriyor. Ama asıl kritik nokta senin de notlarında belirttiğin gibi bunların sonsuz olmadığını gerçekten anlamak. Evet, o farkındalık meselesi önemli. Peki günlük hayatta nasıl karşımıza çıkıyor bu kaynak kullanımı? Yani sabahki duş, kahvaltıdaki peynir ekmek, işe giderken yaktığımız benzin, sürekli şarj ettiğimiz aletler. Liste uzayıp gidiyor değil mi? Aynen öyle. Ve çoğu zaman ne kadar tükettiğimizin farkında bile olmuyoruz sanki. İşte tam o farkındalık eksikliği bizi bilinçsiz kullanıma itebiliyor. İnsanlar genelde kaynakların bir sınırı olduğunu ya unutuyor ya da ya benim yaptığımla ne değişir ki moduna giriyor. Çok yaygın bu düşünce. Halbuki senin de vurguladığın gibi kaynaklar tükenince ya da kirlenince sonuçlar bayağı ağır olabiliyor. Temiz suya ulaşmak zorlaşıyor, gıda fiyatları fırlıyor, enerjide kesintiler yaşanabiliyor. O Avustralya'daki kuraklık örneği mesela notlarda vardı hayvancılığa etkisi. Evet, evet çok çarpıcı bir örnek o. Risklerin ne kadar somut olduğunu gösteriyor. Belli bölgelerde hayvan nüfusunda ciddi düşüşler olmuş. Bu direkt ekonomiyi ve yaşamı etkiliyor tabii. Notlardaki bir diğer önemli başlık da fosil yakıtlardı galiba ve bunun sonuçları özellikle Avustralya'daki orman yangınlarıyla iklim değişikliği arasındaki o bağlantı. Kesinlikle o bağlantı çok net. Fosil yakıtların iki büyük sorunu var. Bir, küresel ısınma gibi devasa çevre sorunlarına neden oluyorlar. İki, zaten tükenecekler, rezervleri sınırlı. Evet. Ama iyi haber şu ki alternatifler var. Güneş, rüzgar gibi yenilenebilir enerjilere geçiş umut veriyor. Yine Avustralya'dan örnek vermişsin notlarında. Evlerdeki güneş panellerinin yaygınlaşması gibi. Doğru. Peki ya şehirleşme? O da kaynakları etkiliyor sanırım. Hem de nasıl? Plansız kentleşme dediğimiz şey ormanları yutuyor, verimli tarım arazilerini betona çeviriyor. Bu da hem sel riskini artırıyor hem de biyoçeşitliliği yani o bölgedeki canlı türlerinin zenginliğini azaltıyor. İşte notlarındaki koalaların durumu ya da şehirlerde artık ötüşlerini duymadığımız kuşlar. Acı örnekler gerçekten. Tarım arazilerinin kaybı da direkt gıda demek. Aynen öyle. Doğrudan gıda güvencemizi yani yeterli ve sağlıklı gıdaya ulaşımımızı tehdit ediyor. Peki, tamam. Sorunları konuştuk. Çözüm tarafında neler var? Notlarda hem bireysel hem de daha genel öneriler sıralanmış. Evet, bireysel olarak yapabileceğimiz en temel şey bilinçli tüketim. Yani ihtiyacımız kadarını kullanmak, duş süresini biraz kısa tutmak, odadan çıkarken ışığı kapatmak, musluğu boşuna akıtmamak, şu aletleri prizde unutmamak. Küçük gibi görünüyor ama milyonlarca insan yapınca. Büyük fark yaratıyor. Aynen. Geri dönüşüm alışkanlığı kazanmak da çok önemli. Yağmur suyunu biriktirip kullanmak bile. Notlarda geçen ilginç bir detaydı. Ama galiba sadece bireysel çabayla olacak iş değil bu, değil mi? Notlarda o da vurgulanmış sanki. Kesinlikle değil. Yani bireysel çaba şart ama yeterli değil. Daha köklü, daha sistemsel değişiklikler gerekiyor. Eğitim mesela. Okullarda bu bilincin verilmesi, yeşil okul gibi projeler, bunlar çok değerli. Alanlarını korumak, hatta dikey tarım gibi yani binaların içinde kat kat üretim yapma gibi yenilikçi fikirler, bunlar hep çözümün parçası. Yani herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. Belediyeler, okullar, şirketler, hükümetler. Tam olarak bu. O Avustralya'daki plastik poşet yasağı örneği gibi düşün. Belli bir yerden sonra toplu hareket gerekiyor ve bu işe yarıyor. Anladım. O zaman şöyle bir toparlayalım. Doğal kaynakların geleceği biraz karışık bir resim sunuyor. Bir yanda mevcut tüketim alışkanlıklarımız devam ederse ciddi riskler var. Ama diğer yanda da yenilenebilir enerjiye yönelim, teknolojideki ilerlemeler ve özellikle genç kuşakların artan çevre duyarlılığı gibi umut veren gelişmeler de var. Senin notların da bu ikilemi güzel özetliyor aslında. Evet, durum ciddi ama paniğe kapılmak yerine harekete geçmek için hala vaktimiz var diyelim. Bireysel adımlarımız çok kıymetli, bunu küçümsemeyelim. Ama asıl büyük etkiyi kolektif bir iradeyle, sistemsel dönüşümlerle yaratabiliriz. Sana da son bir düşünce sorusu bırakalım o zaman.
Bireysel eylemleri bir kenara koyarsak, doğa kaynakları gelecek nesiller için koruma konusunda sence değiştirilmesi gereken en temel, en köklü sistemsel şey ne olabilir? Üzerine biraz kafa yormaya değer.